Salamo se laulua wha. Na o le antua e la vea i le puapuanga, o le pese a ta vita ma e o ae. Ana le se anoa i Jehova na ia te i tātou, ia whapea antu lava i Israelu. Ana le se anoa i Jehova na ia te i tātou, ina ua langa mai tangata ia te i tātou. Paua lātou folola ina i tātou, ina ua tupu te lelo lātou wita mai ia te i tātou. Paua tātou mā le lemo i le vai, paua lo fia i tātou i le alia, paua tafe mai le vai wha amaua lunga i o tātou lunga. Ia whaafetaia i Jehova, o le na le tu ina atu i tātou ina ia sae ia i o lātou nifu. Ua sosola i tātou e peo le manu na i le matasele a e whai manu. Ua motu le matasele i le ua sosola i tātou. O lo tātou fe sosoani o i le suafo i Jehova lea, o le na whaia le langi a toa ma le lalolangi.